Tulai tah a kalunga kilang hi, lampi panga hi in mun nei ding, in sah ding. Hiche laiya chu mi dukan bol nom ahilouleh ipi ipi bol nom ho chu in chu rent a pe ding. Sum chu in lha a in nom ta, sum chu kisan ding. Ahivanga chu ei chu lampi panga chen lou ding. Lampi toh kigamlhatna langa hi chen ding ahi. Achuti lou a lampi panga chen vang hi, sun nilum keiya gari jouse agin ngai ngai jeng ding. Lungngol leuva ngai ding. Jan ahung hi tengle kichol dinga ikigot kit na hile lampi a kingolsah ho kisem diu, vah diu, eu diu. Hiti hi ding. Lampi panga chen hi ilungthim hi akicholna avan, avan tengle ilunggel jong hi lungdei bang hi akichem ji poi. Ajeh chu outside na disturbance tam val jeng ahi na. Noise pollution hi ahat val teng mihem hi ilunggel hi alhasam in, aban teng ilunggel hi afresh thei poi. Hijeh hin tulai tah a kalunggel pen hi lampi panga hi in mun nei jongle laiya chu chen lou ding. In vang chu sah ding, dukan bolna ho them them a chu lha ding. Ahivanga chu ei chu lampi toh kigamlhatna mun langa chu in nom tah kisah ding, langa chu chen ding ti hi tulai tah hi kagel hi. Beta ngoi ti hi chu gari hi na. A minute, a minute na thai jeng. Hiche ho pi hi kingai ngai a hin thu kimang mai hi. Kagel gel le ngol jong kingol toh pai kati na jong ji hi.